Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alır. Bugün sizlere gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bir World Soccer Champs Rebuild ile karşınızda olacağım. Bugün de sizlerle Fenerbahçe Rebuild ile yapacağım. İlk önce transferlerimize baktıkta Çağlar Söyüncü'ye transfer teklifi gelmiş ve değerlendireceğim. Brest'te sattım Fransa takımına ve hazırlık maçımızı ilk önce oynayalım. Kadromuz bu şekilde. En-Nesyri şimdi burada bildiğiniz gibi. Ya ama Al-Nassr'a gitmeyi. Ama burada olacak. Tehlike gelirse satacağız. Gelmese kalacak. Talisca sakatlandı ve Talisca sakatlanan gün teklif geldi Frankfurt'tan. Ama satmayacağız çünkü Talisca bizim en değerli futbolcularımızdan biri. Ve yaşlı oyuncularımızı satmaya başlayalım. İlk önce ben Emre Mor'u satacağım. Bildiğiniz gibi o kiralıktı. Bizde değil ama hazır takımdasa kiralıktı. İrfan Can Eğri Bayat'ı satacağım. En-Nesyri'yi satmayacağım teklif gelirse. Yarı finalde Beşiktaş ile oynayacağız. Beşiktaş yenersek Galatasaray'la finalde olacağız. Ve Mert Müldür'ü de sattık.
Ve Marsilya'nı yendikten sonra rakibimiz Real Madrid oldu. Konyaspor'u da 3-0, 4-5-0 yendik. Helal bize. Real Madrid yenmemiz birazcık zor olacak. Gol bile atarsak çok iyi olur. Ama Real Madrid'i yensek mükemmel olur. Real Madrid Galatasaray'ın arkasında. Bu yıl kupa kazanmamız imkansız oldu ama Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi işler başardık. Real'a da yenildik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şampiyon Galatasaray oldu. Ve bu yıl 3 kupadan hiçbirini kazanamadık ama Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya çıktık. Oradan yarı finallere kadar gittik ve Real Madrid'e yenildik ve Real Madrid